Rainbow Mizo Channel clear tu le ngai thatu te chibai kan buk le thau a chau Khawvel hian hun thalo tak mai hama chon mek ka Russia le Ukraine in dona titop tura in biaknan kalpui mek bo tuna chuan remna kongjonga in biakna po chunjom hlei thei hanilawa in dona in a chunjom bur maya Israel sipaitan Hamas firfiak polte khorchovek tuma Gaza hanbai pui thak na ngortaka han kalpui mek lain France chuan Palestinian state Palestinian ramdin chu anpompui mai thaini ti hanlo puang ve mek bok ane engponi sela Ukraine First Lady Olena Zelenska chungchang han soyatang hian bul hintran phot teang social media rang le Khawvel media trend khat ten tunhaya hian thu thelar deuh mai hanneya President Volodymyr Zelensky nupui Ukraine First Lady Olena Zelenska chu apasal President Zelensky nena aninkar bo ruak thalo tak kara anram Ukraine chuasana Europe pa tlancheta tumani tin thu hanthe darmeka Mas Africa News English chuan fact check uluk takanai hania hei hi Russian disinformation operation pakhat ania Ukraine First Lady hian hetianga Europe pa tlanchet tumna hi anain hriat nani lawani hantia hetiang thu hanthe darna kara hian Moscow in athlop disinformation operation rang te injom khom chuan hinrola thuk tak anayane hantibok he thuthar diklo hanthe dar hi BBC report ang takin BBC logo omna video clip toite mai thedar hania Ukraine First Lady Olena Zelenska hian Ukraine chuasana Europe ram khoyamober amhingan tarlan lowatrangin politics thila venhimna pek antiama tichon chulam pan chuan plan chiat atuma mase Ukraine Security Service SBU te chuan athil rom manna hi anhriat chuawangin Ukraine chuasana Europe ram khoimober pana plan chiat atumna chu ahlo chamta ne hantia tichon hetianga SBU ten athil tumdan anhriat nuwa hian SBU te venhimna nuaya awmeka media te point ama hi interview turin hanmu thailawa tichon anramin harsanalian takato kara hian apasal President Zelensky nen anin kara borok thalawam chuan Europe rama tlanchiat duna hi anai tirani tin han thedar ane hethil chungchang hi muntam taka thedar nin social media X te TikTok te Facebook le Telegram lama te soilober hani chomeka he video clip hi tunkar tir lampanga tangkhan thedar tran hania Khawvel munrang mipuyeng emozat ta chuan he video clip atang hian Olena Zelensky Ukraine First Lady hian andramin harsat na atomeka wangle Ukraine le Russia in donat chu top mai thailawa in biakna po deadlock athlen chunjom zelawangin beidon alian takin atomeka chuti lai chuan apasal nen hian anin karbo ruak thalo tak mai haronom chhoboka chuwang chuan Ukraine chuasana Europe lama hatlan bo hi thilom takani tin han soijuina sahle bok ane tichuan BBC nan puanang tak mai he video clip a hian tharuk chungvel Europe pa tlanchatur hian ruam manna hanayani ti han soilang bok ane tichuan BBC chuan tunkar chungkhan fact check anai ta charchara BBC a fact checking service a senior journalist Sayan Sardari Zade chuan exa thuchua haron siamta he video clip hi BBC in kan siam anilawa hetiang thu hi puanjarna pakhatma kan nei lawani tin he video han thedar hi Russia in uluk taka BBC in apuanang maya han decorate ta han siam chop video ni tin haron puangjarta hane tichuan Euro News point uluk taka fact check kan nei nuwa he video hi alemani ti muchuania Russia hian ama tang to khan Ukraine mi puite thinurna nasatak kai thau thai tu Europe news outlet lian tak mai logo le branding mang video lem tam tak anlo te chuak toa Ukraine First Lady Olena Zelenska hi Ukraine Security Service ten tuna hian hanman lowa indona kalmeka wang hian thileng kim mai hi a sensitive mema chuwang chuan Ukraine First Lady hi indo hun chung hian media ten handu tuin han komngot thailawani tin thudik jok anron soifia tabok ane engponi se Russia le Ukraine indona kalmeka hian indona battleground atanga Chinese mi hanman chungchanga khan thukal haum ta zela Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Beijing chu Russia tana beitura Chinese mi hanlak na konga
in rol du lawa hoisan luya apua Russian sipai tatan puya Chinese mi hengemazat te antelani ti hriat ani nuwa hian hei hian US chu abarakhai hleni ti hasoilang boka President Zelensky hian in dona hmuna Russia tana beitu China khole tui mi zasomnga panga te passport detail chu anla toni ti hasoilang boka Beijing chuan phatmarna neilowin an khole tui Chinese mi hengemazat anomani ti chu an hria han soi chok boka Masa heta hian China sarkar chuan in rol na hanei lawani ti an soya hei hi adik ngai po karing boka China hian an khole tuitan hena hian Russia tranpui tura sipaya tangtur hian command han pelo shrimshima kangai boka masa sipaya hanlak Chinese mi telaka hian Beijing chuan khelo darin amit ahup sanani hatia tichuan hetianga in dona hmuna Russia sipaya tangtura Chinese mi te lakna tan hian social media rang te an mangnia hriat ania masa Ukraine chuan Russia hian aduni chuan Chinese sipai hanman tele Ukraine sipai Russia in anman te in thlengton turin Ukraine chu kanin peyani hati heti lai hian Beijing atangin China chuan thuchua hanron siama he thila in puna hi bechan mumal takle thato komlawa in puna ni antia China sarkar chuan China me puita chu boina hmuna tanga hlataka in thiar filhim turin halongen photo thinani tin China Foreign Ministry thupuang tu chuan hapuang jarbok ane hemi chungchanga hian Russia chu tun thlengin halangoi renga Chinese khole tuite Russian sipai zoma hantelve chungchanga hian thuchua hanla neilo ane tichuan battleground lampanga nimin jingle nizan lampanga te khan Russian drone ta chu Ukraine ramlaili lampanga ronlut tin Ukraine capital Kyiv khopui chu hanron baya Ukraine air defense ten hegamozat chu hankap thain hanlo dangleta masevan boruak ka thlok lai drone te hantlakna hian kangme chuaka Kyiv khopui chunga storage area hanti thilanda khomna hmuna drone pakhat chu ka thla kani wangin kangme na satak achuakani ti tualchung thunai tu official ta chuan han report bok ane tunhaya hian Moscow sipaiten Kyiv khopui le Ukraine ramchung khopui mun rang te van boruak lampanga tanga beipui thlakna lian zok an nei deuh ranga wangin Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan kan van boruak te ven himna turin Patriot missile system somtal kan mamone hatia mipuita himna tur ngai tua kan thurol pui US hian ngai tuana thuk tak seng turin kan ngen tak mewa hebaka hian kan thurol pui Europe ramten kan van boruak te ven himna tur missile defense system te minpek chua tur hanai ni chuan chungjong chu Ukraine hian tuna chuan kan mi puita himna tur hian kan mamo tak zatani hati Khawvel media lian jongjong ten report nanpek dana tang hi chuan tunhnaya Moscow sipai te hian van boruak lampanga tanga be na air strike hi antipung na sahlea chu chuan Ukraine mi puita tan tornara phlak tak mai hathlen tira heti rol hian frontline na hindona tualai ro chuan Moscow sipai ten mason na hanei lo mai nilowin anramop chin hazim tial ni in hriat ania Al Jazeera chuan Ukraine ramchunga Russia mason na chu force size santi sipai ta chet na nasataka apun chauzel na kara Ukraine ramchunga han control area chu atlahniam meka ceasefire agreement siam tura malak na konga in biak na US nen khun khan tak takin Ukraine hian an lo nei toa khang anin biak na te tang khan Moscow sipai te battleground na an chet trindan chu chiangkwang jokin khilfia han ni mai thaya heiwang hian Moscow sipai te mun tam taka dan benin mun thren khata chuan an hnung tol mek bok ane kumin January tha khan Moscow sipai ten Ukraine ramchunga hanram op chin le an thunai na hnuaya handa chin chu square kilometer zathum somni paruk vel hania tichuan Russia territorial gains anti Russia in ramalak belzel na chu dancha niin February tha khan square kilometer zasom ko paruk vel chau an thunai na hnuaya handa ta tichuan thamasa March tha khan Ukraine ram Russian sipai ten uncontrolled na hnuaya handa chin chu square kilometer zasom dile pathum vel ani tin han report bok ane hebaka hian indona hantan phatatanga indona din munle battleground na thilthlandan te uluk taka villa lozir chengthrin tu the Institute for the Study of War Washington DC think tank in kulta chuan
satellite thala katranga Al Jazeera in kan thiljir chian na kan hmu dan zulzui deuh chia hian hanron hu chuaka ISW hian report an pek dan chuan January thla khan square kilometer zali somni pasari vel Russian sipai te hian an la mase February thla hanram op chin chu square kilometer zathum somngale pali vel hania ti chuan March thla thamasa khan Russian sipai te hian square kilometer zani pathum vel chau an la ni tin han report bok ane ti chuan in dona hmuna hian drone an mangna salhea Nizan Khan drone strike manga in beiton na lian tak tak mai hatheng zuya remnatia han soimek lain Ukraine sipai ta chuan drone tam tak Nizan Khan tirchuakin Russia ram chunga mun frang Bryansk region te Kerch region te Kaluga region te Belgorod region te Moscow region le Oriol region baka Crimea peninsula Russia in aup chin chunga te drone strike an nei chiam boka tukin jinglam thlengkhan Ukraine sipai ten drone rual han tirchuata hi Russia ram chung van bo ka te mutur han lom deuh ranga Russia chuan heng region frang Ukraine sipai ten han beinia han soi te hi adikani ti han nem heta heti rual hian hebei pui thak na han ron tirchua drone tam tak jinga Ukrainian drone somli le pariat ta chu Russia aerial defense system ten han kap thani tin han report bok ane Ukraine hian Russia border region velte han bei ringot tolowa Russia ramlaili lampanga po drone strike kan vanai mia to maya in dona hi ahlom to hlea chutiang bok chuan Moscow sipai te point Ukraine ram chunga border region vel bei mailowin Ukraine ramlaili lampang le Kyiv region lampang te po bei pui thak nain atuam telvek to boka hetianga hin beina bo ruak so sang takara hian Russian Ministry of Defense chuan thuchua an siam danin Ukraine border village pakhat Sami regiona Zuravka khuat chu an lani ti han puanga mase hei hi Ukraine lam chuan an hnol thu han puang ve thung ane ti chuan ni jan lama Ukraine drone roll ten Russia ram chung mun frang region tam taka beipuan thak lai hian Moscow sipai te point drone roll rantir chuakin Ukraine ram chung mun franga air strike an nei ve boka Ukrainian authority ten an record dan chuan Nizana Khan Russian drone za somli pangal vel zat mai chu Ukraine van bo ruak ka hanon thlok luta ti chuan heng jinga Russian drone somriat le panga ta chu ka thla kan nia report kan ron pek tong khan thren khat ta chu khopui chunga hatla ka wangin kangmaina satak tak te asiam boka Kyiv Air Force ten an soidan chuan electronic warfare measure kan local puya hei wang hian Russian drone somli le pakwa ta chu ti chiat ani tin han reporta electronic warfare an kalpui dan hi khoyatranga thiamna nei nge ti chu mitam tak zo na hania achan chu ama point Russian drone tam tak ta chu electronic warfare mang hian an lo ti chato boka Ukraine Fomin report nan pek dan chuan heng Russian drone thren khat ta hi maktak main van boro kan thlok lai chu ram hnuaya te titla kan nia ram hnuaya drone hi hapok darvek zela hei hithil maktak ane hantia mase Khawvel media thren khat ten report an pek dan chuan hetianga Russia in an control lai drone thren khat te electronic warfare technology changkang tak manga Ukraine sipai ten loti buaya ram hnuaya te hantlak tir thai chan hi Khawvela technology sang ho khoi ramber nena tanginemo he technology hi an nei nin hriatane hantibo The Guardian le Al Jazeera ten voinlama live update an nei dan chuan nizan le tukin jinglam thenga Russian sipai ten Ukraine capital Kyiv le ache velte Ukraine southern city Mykolaiv le ache velte drone strike manga han beina wang hian hriat thai china khopui chunga cheng mi puijinga mi som pathum velin hliaman tura tichon drone strike baka hian Russian sipai ten Dnipro khopui le ache vela missile strike an nei boka Dnipro regional governor Sarhi Lisak chuan hetianga missile strike manga khopui chunga beipui thak na hankal pui wang hian tun thlenga hriat thai china civil mi poisoilo mi pakhatin nunna chana midang pathumin liaman tur boka civilian infrastructure te Russian missile ta hian hanron ti chia kangmaina satak achuakani tin ha report ane tichuan Kyiv khopui atanga khothlang lampang Zhytomyr khopui chunga po Russian drone strike awangin residential building threnkhat te ti chetania
heta hian nunna chana nomti hriatania ma se engzange nunna chanom ti ro chu tundin muna chuan hriat thei halani lawani tin chief official ta chuan report an pe bok ani hetianga missile le drone manga in beiton na lian tak tak mai hathen mek lai hian Moscow Defense Ministry chuan Ukraine drone roll ten Russia ram chung mun krang kranga energy infrastructure te hanron bayani tin hanpua darkar somni pali kalta chung khan Russian energy infrastructure laka beipui thak na tumsom pakhat vel zet mai Ukraine sipai ta hian an naya hei hi ama in remna kanlo siam to nisom thum chunga energy infrastructure te in bei sakton lo tura in remna bo chiat na ni tin Moscow Defense Ministry hian an pu bok ani hetianga in beina kara hian North Korea hain rol ti finfiani towa tunhaya China hain rol nia hriat ani wangin US tanpo thilhim lo lian tak om thaidona hriat ani meka US Indo-Pacific Command an ho tuluber Admiral Samuel Paparo chuan US Senate Armed Services Committee nena China chuan Moscow nena Indo-Naral thuam siam chualena turatan tranpuina tam tak apea chungchu Russia ral thuam om khau pui ti chiat to te siam tharlena turatana ti ania Russian nena hian machine tools zasom sari vel hapetoa legacy chips zasom Khawvel hapeto bokani ti US Senate Armed Services Committee nena ashriat tira tichuan US Indo-Pacific Command ho tuluber Admiral Samuel Paparo hian asoizal dan chuan hetianga China in Russia nena tranpuina pek rullena tur hian Russia chuan China tuin hnuai long ta chu mu thailo le aru ka tuin hnuaya him taka hankal thaina turin technology hrang-hranga thuam changtlun sak atum boka heilo po hi Russia nena tanga hlok na ahmulet tur thil then khat po aom thei boka chu Ukraine indona chawni tolovin Indo-Pacific region lampanga US din mun ti chatu hani thayani tin ahriat tirbok ani tichon hei baka hian tundin muna US hian South Korea sipai singni sangret zanga vel hadamek boka tichon South Korea US sipai te commander ho tuluber General Xavier Brunson point Indo-Pacific region lampanga US top commander thusoi hi atrom puyani ti asoilanga Russia hian North Korea nen inrem na thuthung hetak alo siam toa khami ma khan China nen inrem na thuthung thatak mai hanlo nei to boka tichuan South Korea thuk taka hain rol nuwa hetianga China hain rol chunjom vele tak zelawang hian Pacific tuipuya tanga Asia Pacific region thlengin US sipai tetan China hian hlom na satak athlen thayani tin anem het bok ane tichuan heng US sipai top commander te hian US Senate Armed Services Committee nena hian Indo-Pacific region US sipai handa mek ta chu ti tlem chi hanilawa ral thom le sipai tamjok da atul mai thaini ti anhril baka tuipui le khomwala tanga in beina zongjong laka US security ahim jok na turin South Korea US sipai handa po ti pun atulani ti anhriat tirbok ane US Senate Armed Committee hian uluk takin an panhi hian zona hanzo belboka zona changin Russia le China tho ho na chu tunhaya hian nasa takin tilen chauh hani meka chuwang chuan hebiala diplomacy humhimna turtele US ram ven himna tan hian Indo-Pacific biala US sipai kanda ta hi thuam chak poimo berani ti anhril bok ani US Indo-Pacific Top Commander Paparo hian asoidan chuan ral thuamom khaw artillery tanga ka chuat chi chingkhat vel North Korea hian Russia nena athon to ni in country heibaka hian mun nai jok kana tan man chi short range missile sangchuang fe chu North Korea hian Russia nena hapeto boka tichuan hetianga North Korea in atan puiwang hian North Korea in lok na hanei let chu air defense system te surface to air missile support te andongani tin ahril bok ane The Guardian chuan Indonalian jok le rap thak jokatana in buat saina chu hakal mup ni in hriatani hantia heti rol hian Al Jazeera in report an pek dan chuan hetianga North Korea le China ten direct taka ral thum lampang le sipai lampanga te Russia hantan puyawang le Russia nena tangin aso kho khlok na handon mek bokawang hian Russia le athurol puite hian thiltum ngetak anayani ti hachianga mase chumi dangchat tur chuan Europe hi hachak tok lawa
ยุโรปเน้นอินมูเทียมเหล่านาหันในเมกแต่เสียมทัดนั่นนี่เหล่าจวน US ปออามาเจ้าจวนหาจากตกเหล่าบกาที่จวน South Korea US จะไปฮาวตูลูเบอร์บรุนสันปอยน์ยูเครนอินโดนารัสเซียมาส่วนวักเหล่านัชันปอฮีรัสเซียเฮียนอินโดนาเลียนจอกมาชนตูรินสิไปทรัจี Modernized Military Force บอยปุยเมกาจุดตาจวนสิไปมักตาด้วยขัดเล่ปอยน์ทุมเวลดาตูรินฮันรวมมันบกาที่จวนเปียงเกียน North Korea เนนารัสเซียเฮียน Hypersonic Weapon เต North Korea เนนาเฮียนเองมาจัดตับเปตัวจู่ North Korea อินอันไหนซาNuclear warhead เตอมจะในจอกเล่ effective จอกกะอันมันไทยนตุรตานะอันรวมมันนานิตีอาเซียนิตีนอัลจาจีราเฮียนอันรีพอร์ตบกาที่จวนแห่งจงวังเฮียนยุโรปเล่ US เฮียนอันอินมูเทียมเหล่านั้นเตหอยสันินอินรัมนัทจอกอันเสียมอัตรุลไม่ไทยเนี่ยอันติปกเหตุอย่างนี้เมกลายเฮียนอิสราเอลจวนราฟาขปุยละตูรินหินบวชใส่นะฮักลปุยมุบบกานิจานจันลายเปลนัวขัน The Times of Israel in report นั้นเป็กดันจวน IDF เล่ Sinbad Security Unit เต็นทุชัวหันเสียมากาซาซิตี้เล่อาเชเวลาใบปุยทักนัดเตเซจยาเล่อาเชเวลาเตฮามาสราฟาบริเกตเตหน่วยจิมีเวกตุมาใบปุยทักนานิคุมมัสาออกโตบาร์นิสริยาอิสราเอลรำชุงรอนลูตตามิตัมตักรอนทัตาปอยคอยนะรอนเทนติร์ตูฮามาสฟิร์ฟิกโพลเตใบปุยทักนะรอนกายครอยตูตะจิงมีอับดุลอัลกริมไซค์จูอันทัตนิตีฮันปวงอามาฮิฮามาสสจายาบัตเตเลียนคอมมานดาร์จิงอัปลีนะฮันียา IDF ตะจวนกาซาซิตี้สจายามุนาใบปุยันทักนะอาทิยนิตีฮันปวงThe Times of Israel จวนสจายาเลอาเชเวลาใบปุยทักนะเฮียนPalestinian มีสมทุมเวลอันที่เนียสอยอันนี้อันที่บอกอิสราเอลฮามาสเอาเตลกะไปปุยทักนะฮักลปุยนนเลนัวเฮียนอันเจ็ดนัดเตมาวังเลกาซาสตริปชุงะปาเลสไตน์มีปุยเตตรันปุยนตูร์ทนลูอันตุมจูเองมาจัดจูดันจ่าฮัลนิเมกเจลาให้วังเฮียนโคเวลรัมฟรังฟรังเตนอิสราเอลเดมนะอันใส่ชวกเมกะเฮติยงการาเฮียน French President Emmanuel Macron จวนเนียงมาจัดนัว Palestinian State Palestinian ฮูปัวละรามันในนัดจู French จวนอาปมปุยโดนนิตีอาปวงตาจุนทาเฮียนนิวยอร์กขปุยาอิสราเอล Palestinian บวยนะชินเฟลดันตูร์ไงตัวอินอีเวนต์คอนเฟอเรนซ์ในอานิโดนาเฮคอนเฟอเรนซ์เฮียน Palestine ฮูตปัวละรัมเป็กจูปมปุยนี้ไงไทยนัตูริน Emmanuel Macron จวนตูนจังเฮียนมาลตันโดนันิตี France 5 television กัลปลังอินหาสวยหลังบกอันนี้มาเสให้ฮีอิสราเอลมีเดียครั้งเตเลอิสราเอลทบตูมีเดียครั้งเต็นอันดูโลเซียหันสวยจุยหัลบกอันนี้โอเลขัดที่จงข้าตุนรุมาตานรีพอร์ตกันบวชใส่ไทยเตเนเลพอดเซลากันวิดีโอฮีไลค์เลคอมเมนต์เตมิโลเป็กสักเลเท่าตูรินกันเงินเจ้าอันนี้